Datuk Seri Anwar Ibrahim memperlekeh batik Malaysia ketika berucap di Festival Salihara Jakarta pada 11 Oktober 2010. Dalam ucapannya bertajuk Kebebasan dan Musuh-Musuhnya, Anwar mendakwa batik Malaysia jelek dan tidak bermutu jika dibandingkan dengan batik Indonesia. Sebab itu, beliau memilih batik Afrika. Ucapan Anwar yang memperlekeh batik Malaysia di luar negara ini tentunya akan mengiris perasaan beribu-ribu orang yang memakai batik atau orang yang terlibat dengan industri batik di negara ini. Sekarang, mari kita saksikan ucapan Anwar Ibrahim tersebut. Saya kenal, saya beritahu dulu, mau pakai batik Indonesia, dikatakan saya ini anti nasional. Mau pakai batik Malaysia, orang Indonesia bilang jelek. Sebab ciri kesenian itu cukup rendah. Dan saya setuju, tapi saya tidak mau sebut di Malaysia. Jadi saya akhirnya memilih batik Afrika.